деш истанг ду, хӀокхунна шина басахь, цӀен бос, шекъан бос. ХӀо истангийн маьӀнаш муха хуьлу хӀо бустамший. ТӀеюхуманца гойтуш хилла хӀара бустамца. Кхобуш долу уьстагӀаший маьӀнаш сайшшийца хилла хӀорш. Байнаший маьӀашций гойтуш хилла хӀора истангаш тӀехь. Мел даьхний лелош ду, кхобуш ду. И хӀара дин даьлча 2 метр ах метр дахал, 1 метр ах метр шорал хир долуш ду. ТӀаккха кӀадин кусок, кӀади чу хийций, тӀе тоьгий хӀара чекхдоккху истанг. Истангаш лелош хилла хьалха-хьалха вай дайша, наной болчу нах, цара датош лелош хилла, лаьттош хилла, уггар бехачу нехан, хьал долчу нехан чохь хилла. Бежин мах, уггар дикачу бежин мах хилла, дика бина истанги. Декъ датийна басар данза, декъ датийна истанга уьстагӀ мах лоруш хилла. Пенаш тӀе дӀатухуш, пенаш кечдеш хилла. Нускало совгӀатан нехан неӀаргӀучу хенахь, нускало истанг деш хилла, маситта басар деш. И истангаш совгӀатан луш хилла. Нускалийн куьйга говзал гойтуш хилла эцун истанг дарий барамехь терра. Истанг оха дале, кехат тӀехь бустам боккху. Кехат диъалгӀа дакъа а тухий, къоламца бустам узор йой, цхьа орнамент йой нохчий, кечйо. Юха и диъ дакъа дӀа а доьллий, хеда а йой, бустам кечбо. ХӀара жима бустам бу ас гойтуш, оха даккхийчарна тӀехь баккхий бустамаш бу. ТӀаккха хӀо басар бина, кечбина истанги тӀехь къоламций тӀехула хьокхий кечйой, и бустам тукарца хеда а бой хьабоккху. ХӀо хӀара бустам, хӀо цӀе тӀаргӀи истанг тӀе а буьллий, хӀара баьццаринца хедийча, хӀо тӀе а буьллий, и бустамаш юха чучча а боьхкий дӀатоьгу. ТӀаккха истанг олу кхунах. Шинне агӀо цкъа цхьа агӀо тоьгу, юха важа агӀо тоьгу. ХӀинца хӀара цхьа агӀо тега яьлла, массо а агӀо леррина тега еза, хӀара гайта мегаш, гайташ ца хуьлу хӀара, тай къаста а ца къасташ тега дезаш ду, леррина бан безаш бу хӀара болх. Юха шолгӀа агӀо тоьгу. ТӀаккха хӀара чимчарха, кӀай чимчарха тӀе а тоьгий, хӀара истанги бустам тега болуьйту, истанг тега долуьйту. ХӀара болх оха тира йоккхуш, туьтешций бу оха, тайнашций бу оха, берашций. ХӀинца хӀара хӀокхунах оха тӀаьхьалонна бохчанаш тоьгур долуш ду, зудберий хьалха-хьалха, хӀинца шкатулкаш ца хилла таймаха чу дилла. Иштта аьлла, и тӀе а тега, иштта цунах бохча тегча, хаза шен куьйга дина дуй а хууш, безам хетар бу, эцу тайпанара совгӀат делча, совгӀатан дала, иштта хӀара болх беш ду-кх тхо. ХӀара бухка а вай хьалха-хьалха наноша кӀудал а ги юлучу хенахь, эцу хенахь онда хӀума ца хилла, тӀаккха иштта и кӀудал ги юлуш, бер ги дулуш, кхин шуьйрониг лелош хилла вай баккхийчара. Иштта цхьа функци ю, хӀунда хьала охьатоттуш иштта хӀара хьалатеттинчу цхьа ряд тайнаш хьаладоьду, тӀаккха цо шен очередной иза хуьлу цунах, плетение хуьлу цунах. Иштта берашна чӀогӀа хаа лаьа хӀара истанг дан Ӏама. ХӀинца Дала мукъалахь царна Ӏамор долуш ду. Шаьш цхьа тӀаргӀа бохь, хӀара мегар буй цунна олий, иштта разный тӀаргӀанаш бохьуш. Шайн Ӏама гӀерташ бу-кх уьш, Дала мукъалахь, уьш Ӏамор бу бераш.